lézami. Radio Tanbou, Radio Tanbou. Ban nou dé ti mo, ban nou dé ti mo. An pa tann, non. Wi, an pa tann kèsyon-la, alò. Non, mé oswè-la, kòm nou la pou Kalala, ban nou dé ti mo pou Kalala. Non, mé foul-la ki la la ka byen pwouvé enpak kè misyé té ni asi tout moun ki té ka kouté'y, tout moun ki té ni lokazyon kouté'y. Donk, sé on rèkonésans étènèl kè i dwètèt ni, é nou dwètèt fè sa pasé. Pawòl a'y pasé dè jénérasyon an jénérasyon, paskè sé sa ki enpòtan, kè lé jénérasyon ki ka vin, ében, yo konnèt sé pawòl-la kè i té ka di la, é kè i té ka voyé douvan pa rapò a la nou sòti, é sa enpòtan. Sa enpòtan toubònman. Èskè ou té ni lokazyon dè fè on émisyon avè'y a Radio Tanbou? A wi, an té ni lokazyon, sa ka fè apèn pétèt 2 ou 3 mwa kè an té fè on émisyon avè'y. É dayè, nou té trapé on ti pawòl ki fè mwen ri onlo, paskè té ka palé mwen dè drapo-la, é té ka di mwen, il faut qu'on revoie cette histoire de drapeau, paskè sé drapo-la, il faut que les ancêtres, sé lé zansèt ki dwètèt chwazi drapo-la, kwa. An fèt, an gwo, sé sa i té ka di. Mé i fè mwen tout on démonstrasyon. An di, wi, mé pèp Gwadloup ja, jénès Gwadloup an patikilyé, ja adopté drapo-la. Donk, sa vé di kè fò nou twouvé on konsansis, on biten pou nou fè, pou nou vwè kijan, ében, tout pèp-la ka pran drapo-lasa an konsidérasyon é ka pran'y ba'y. Sé sa. Sé vré kè nou ka raplé kè aktyèlman, i ni apéprè kat a senk drapo ki ka sikilé. É drapo-la ou ka palé nou la, sé drapo a l'UPLG, sé sa? Wi, sé byen sa. Sé on drapo kè moun-lan adopté, onlo moun adopté. Trè komèsyalizé osi, tout moun, menm lé chantè ka pòté'y. Wi, wi, wi. Donk, sa enpòtan. Mé a pa sa ki enpòtan, sa ki enpòtan, sé tout moun-lan ki la la oswè-la, é ki ka rèkonèt valè a nonm-lasa. Paskè nonm-lasa, sé té on limyè, i té ka kléré péyi-la dépi on bon moman. Ében, pawòl kè i té ka di asi lézimanité afrikèn, la nou sòti, é la tout biten sòti. An fèt, sa ki té ka épaté mwen adan'y, sé lèfèt kè i pa té ni pon papyé, i té kapab dè abòdé nenpòt ki sijè èvè nenpòt ki moun, a nenpòt ki moman, é sa, sa enpòtan, sa sé vrèman on nonm total. I té ni on fòt kilti jénéral, antouka, mété'y asi nenpòt ki dosyé, i té kapab dévlopé. Kon nou pé raplé osi kè nou ni dé moun, paskè nou ka palé souvan dè sa ki ja pati, é nou ni séla ki la toujou, dépi an rivé oswè-la, an vwè misyé Gaby Clavier té ka pati. Donk nou ni dé Gaby Clavier, té ka di sé moun-lan tè la, kè fò nou enmé osi séla ka rèsté la osi, paskè fò pa nou atann kè lé moun kon Gaby, kon Domota pati, pou nou di kè il était, il était. Pou palé dè yo, pou di ka yo fè ki enpòtan an péyi-la. Nou ni onlo moun konsa, en. É an ka kwè kè lèfèt kè Kalala té ka di kè nou antré adan péryòd a le Verseau, sa signifikatif dan on éta d'espri kè nou dwètèt ni konyéla. É ki enpòtan. Éta d'espri-lasa, sé éta d'espri a la konstriksyon, a konstriksyon on lòt péyi, on lòt Gwadloup, èvè dòt moun, padavwa lé dirijan kè nou ni la, mwen ka pansé kè yo pa fè le poids. I fo véritableman kè péyi an nou twouvé on dòt vwa, twouvé on dòt solisyon a pwoblèm a'y, é sav osi kè pèp-lasa sé on pèp ki an konstriksyon, sé vré, mé sé on pèp ki ni onlo konpétans, onlo biten andidan a'y. I fo nou twouvé rèsous pou nou fè'y sòti, sé sa ki enpòtan. Ki fiti a pèp-lasa? Ki? Ki fiti a pèp-lasa? Kilti a'y? Fiti a'y, fiti. Strikti a'y? Fiti. Fiti a'y. Dè tout fason, ou sav on biten, listwa pa fè mach aryè. Listwa, sé douvan i ka fè. É lè ou vwè on pèp an mach, ében, pa ni ayen ka arété'y. Menm si nou pé konprann kè ni le capitalisme mondial, ni le colonialisme, ni tout sa ki la é ka fréné nou, mé dè tout fason, pèp-lasa ké twouvé chimen a'y on jou. É an ka pansé kè sa pa lwen. Sa pa lwen ditou. Épi ou palé nou dè politik, éfèktivman, donk fò nou ké fè on ti paralèl, on parantèz si sa. Donk, o nivo dé politik, nou ka vwè éfèktivman onlo politik pa rapò a difikilté kè nou ni, yo ka jwé laplavantrizm, yo pa ka palé dè sa. É résaman, nou ka vwè kè nou ni dé parlemantè ki koumansé palé kon nou té ka atann kè yo palé a soufrans kè nou ni é kè pèp-la ka soutyenn yo asi démach-lasa. Sé kat parlemantè-la monté, yo koumansé soukré Lasanblé Nasyonal. Kijan ou twouvé sa, vou? Kijan, mwen sé vizyon mwen, mé kijan vou ou rèsanti sa? Wi, mé fò nou konprann kè, dè tout fason, ni tèlman paradòks an sosyété-la, yo bouré dè kontradiksyon andidan yo, é adan lasosyété kolonyal, sé sa. É dè tout fason, a on sèten moman, fò té ni sa, fò ni dé biten ka fèt, é fò sé moun-lasa di dé biten. Kontradiksyon-la tèlman fò douvan yo. Le colonialisme ka fè tèlman biten ki Alò, nou adan on dériv. É an té ka palé dè sa ankò bonmaten-la. Léta pran sa adan on dériv totalitè ki véritableman ka oblijé moun pran konsyans. Tèlman ni biten, yo ka fè biten pou fè an sòt dè fè moun fè dèyè, dè fè patikilyèman lé afrodésandan fè dèyè. É sé sa ki ka rivé konyéla. Donk sé mésyé yo oblijé pozisyoné yo, yo pa ni lòt chwa. Paskè lè yo ké rivé isidan, pèp-la ké mandé yo kont. Yo pé ké maché an lari. Pèp-la ké di yo, mé ka zòt fè, zòt pa fè ayen, la pa ni ayen. La yo fè on biten, yo fè on lélé pou gragavwè, sa byen. Mé fò yo kontinyé égizé lé kontradiksyon adan palman a yo, pou pèp an nou vwè kè sa pa sèvi nou ayen dè konté si sé mésyé ankò, si Lewòp an jénéral, si le grand capital, paskè sé sa. Nou adan on sistèm oti la, sé le grand capital ka dominé. É an ka kwè ki jòdi-la, ében, tan a mitan fini, en. Sé moun ki vayan, lé pèp ki vayan ki ké lévé lanmen. É lé pèp ki vayan, sé ki moun? Sé nou ki sèvi lokomotiv a on sèten moman a tout pwoblèm ki ka pozé dépi 2 zan konyéla la, èvè vaksinasyon-la, èvè tou sa yo enpozé nou. É jòdi-la, donk yo pé pa ankò. Donk yo an mitan a kontradiksyon a yo. É fò yo ké twouvé dé solisyon, é nou, é a pa yo pou twouvé'y ban nou, sé nou pou twouvé'y. A pa yo pou twouvé'y. Alò, nou ka vwè éfèktivman lé parlemantè fè sa, mé nou ka vwè k'éfèktivman politik an nou isi, yo ka fè dé zaksyon, nou ka palé dè prézidan dépatman, i fè on kouryé, prézidan réjyon osi, yo ka fè dé kouryé, mé toujou adan on fòm dè dousè, konsi pétèt yo pa anvi kè ni dé rètonbé. Èskè ou ka di sé pétèt paskè yo ni dé moustaches au soleil, kon yo ka di an kréyòl, ki ka fè kè pétèt kè yo pé pa palé, yo pé pa palé? Sé pétèt paskè yo ka kenbé yo. Yo ka kenbé yo pa le vant, ou an pa sav pa an ki jan. Mé an ka di'w on biten. Dènyèman, lè ou vwè lé sispandi té ka jwenn èvè konsèy dépatmantal notaman, ou alò konsèy réjyonal. Pa ègzanp, an té la. An té la. I té sifi kè, pa ègzanp, prézidan konsèy réjyonal té enki désidé, bon, nou ka pran on biten, nou ka voté on lajan pou péyé sé moun-lasa. Ne serait-ce que pou yo kenbé pandan on moman. I té ka sòti bèl adan sa. I pa té ni pon pwoblèm apré, i té ka sòti bèl. Mé i pa fè sa, i rakonté on pakèt biten, j'ai fait ci, j'ai fait ça, j'ai fait ci. Mé anfèt, c'était des gesticulations inutiles. Paskè konyéla la, ében, ayen pa fèt, en. É konyéla la, ou ka vwè, donk sé palman fransé ki ka rantré adan tout on sistèm oti la, yo ka atann minui pou yo pa voté on lwa. Alò kè yo minoritè adan pwòp palman a yo, Léta fransé minoritè, é gouvènman fransé minoritè adan biten-lasa. Misyé Macron minoritè adan sa. Mé minorité-la, ében, trè souvan, ében, sé li ka gannyé, sé sa nou ka konstaté, sé li ki gannyé adan biten-lasa, piskè lè rivé, é yo pa voté ayen pou lé sispandi. Donk sa kanmenm térib. Donk pou konkli sa ou ka di la, sétadi kè bann Serva é lézòt, menm lé dépité gwiyanè osi, matinikè, nou vwè yo èspliké, yo di konsa kè yo soutyenn Lagwadloup adan fonksyònman-la, paskè fò ou té laché on wòch an glo-la pou té pé sav montré kè nou la kanmenm, menm si yo ka fè biten a yo, mé kè nou pa pè. Non, mé yo sav kè nou la. Yo sav kè Lagwadloup sèvi fa a mouvman-lasa. É konyéla, tout lé déklarasyon kè tout sé moun-la, lé syantifik ka fè, ka byen montré nou kè sé nou ki té ni rézon adan sa. Lè nou ka vwè tandi moun ka mò toupatou asi latè, yo byen ka rann nou kont kè sé pèp Gwadloup ki té ni rézon dè rézisté a kalité biten-lasa. Sinon, ében, la nou té yé, nou té antren dè disparèt pétèt konyéla la. Mé sé vré, kanmarad di mwen rézon, é poutan, i nèg pa konprann, yo ka rèsèvwa lé parlemantè o nivo dé télé fransé, nou ka palé dè BFM, nou ka palé dè tout sé télé fransé ka rèsèvwa Olivier Serva, é yo ka di, wi, mé est-ce que vous comprenez quand même que fò ou ni vaksen? Yo toujou adan lidé dè di sé moun-la, pourquoi vous voulez pas vous faire vacciner alors que le vaccin protège? Poutan, jòdi-la, ayen pa ka pwouvé. É jistèman, ou pa vaksiné, ou ka transmèt maladi-la kon tout moun, é ou ka malad kon tout moun. É sé moun-la, yo ka di'w kè yo ka rèsté asi lidé kè si ou pa ka pran vaksen, sé kè ou pa pwotéjé moun. É menm isidan, lé médya ofisyèl isidan ka fè menm biten-la. Wè, wè. Yo ka kontinyé di moun ay vaksiné. Wè, wè, alò kè yo sav. Paskè pon moun pa dip, tout moun ka vwè lé rézo sosyo, tout moun ka vwè tout lé kontribisyon kè lé syantifik fè pou di kè sa pa ka maché ankò. Wè. Léta fransé ka pèsisté, ka sinyé adan biten-lasa. An pa sav la yo vlé ay. Mé yo sètènman sav la yo vlé ay. Egzaktéman. Ében, lé afrodésandan, ében, lé moun ki an péyi-lasa ka lité. Paskè yo vlé éliminé nou, en. Yo vlé éliminé nou. É sa klè a lèspri anlo moun. É pawòl-la ki ka monté désann konyéla, mwen pa anvi rantré adan sa. Mé sa pa inosan, sa ki ka fèt jòdi-la. É sa ki fèt notaman pa rapò a Kalala. Mwen ka pansé ke sa... Wi, fò nou ka lésé kako krazé, kon yo ka di an kréyòl. Vwala, nou ka lésé kako krazé pou nou tann ka ki ka pasé apré sa. Mèsi anpil, mèsi anpil, Radio Tanbou. Pa de pwoblèm. Mézanmi, nou té avèk Radio Tanbou oswè-la, douvan, éfèktivman, biras, douvan biras ki ni, éfèktivman, ben, kò fizik a feu Kalala Omotunde, paskè nanm a'y, lèspri a'y avè nou, mé kò fizik a'y, i lésé'y, anvlòp charnèl-la, i lésé'y.